Hello, aji bi notun video ekta loi kena ahi kena ase. Aji bhal homoi ekta te apni khan nimite video ekta ani kena ase. Aji moi khan laga church banai ase, to moi la piche te apni dikhi ase. To opor laga slab dhalai kuri thaki ase aji. Etu dhalai kuribo nimite ami khan enaka bosti manu khan thaki kena enaka kam kuri ase aji. To aji apni khan nimite etu video bhal para banai kena pathai dia ase, bhal para sabi. Last skip nokuri last ending tak sabi. Aro moi khan church nimite, moi khan la church bhal para kuri kena khatam hobo paribo nimite kun kun para sai ase etu video te sa manu khan aro moi la subscriber khan, moi la family members khan apni khan pray kura ke madad kuribi de koina apni khan ke etu request kuri ase. To ahibi sabo moi khan kam kina kuri ase, bosti manu khan aro mistri khan mili kena koina skip nokuri kena sai thakibi de koina etu janai di ase. Hello, mangso kata khan. Sabi dangor dikchi ekta ase. Yate thali kena banabole ase. Opor te uthibo. Ujai. Moi khan laga pastor ase de. Aji khotom hobo lage, din bi ekdam bhal ase, Isor logote prarthana kuri kena lukha do na. Hoi. Din bi ekdam bhal ase, aro manu khan bi thik jama kuri ase, aji khotom kuribo bhabna ase. Thik ase. Thank you. To koa nisina etia opor te uthibole koshish kuri sabo. Manu to bishi rush ase, hoile bi uthibole paribo na nai, sai sabo. Moi la dukan pa ase. Etu mission la mistri khan ase de. Moi la convener ase etu. Tai logote olop kotha kuribo. Acha, to amar la church building la convener ase, tai ke olop kotha sotha hudibo. Aji tu kiman manu thakise, bosti manu? Aro kam tu slab dhalai kura tu khatam hobo na nai? Bosti manu khan sob, etu dangor sob, milai na manu khan dikhi ase, manu dikhi ase, aro ekta dangor goru ekta katise, aro murga pasta katise, aro gahori bi eneka toh, eneka party. Thank you. Thik ase, bye. Tini 8 February ni Longlam yom nok thalai na miang bungona. Wai he bang ka bang mui man tam yang ke ka bang da minyong bu khana. Hatawa abang ne thalai ne mem ho na. Yom nokka. Ning solak pa yi ji jao. Sabi, manu pura line kurina ase. Eman interest koa. Hoitu, hoitu, hoitu. Sabi, sabi. Sabi, sabi. Slab dhalai mari ase. To, ekbar jai sabo de, moi phale pra. Morom kuri kena. Hoi. Etu. Etu ke koi naki slab tu. Sob pura best tarika tu etu ase de. Sabi. Etu plate tu yate pura peng, peng kurina girai dia tu. Baba. To, koa nisna, aji morning te shuru kura tu din bhor kam kurise, pura bosti manu mili kena. To, slab thala tu khatam hoi jaise. Bishi dukh para kurise de. Aro mistri khan bi, plains manu khan bi jabole ready kuri ase. Aya, aya, bishi dukh paise de. Aji din de toh komti kam kura nohoi moi bi. Sabi, etu bridge, etu seri bonabi na. Nahole bana nohoi toh, etu Noah la time te janwar khan uthibole bana tu. Etu nisna banaise toh. Sabi. Sai lobi. To, aji laga vlog tu yate khatam kuri dise. To, notun update ami khan church khatam howa pichete aru dibo. Support kuri thakibi, like, subscribe kuri thakibi. Apni khan sob ke tu request kuri ase. To, bye bye.